te chiqui, esta estima su cultura, ta un sotingo grua, un hueco piche y tu den arte de música, una persona tan genial, tan multifuncional, le porta una actriz que se me está produciendo, simplemente Antonieta, simplemente Antonieta, simplemente Antonieta, simplemente Antonieta, ey, sente televisão, pai, motivação, eu tenho informação, passivo, mas sabe, um hueco ambição, que mostrava o serviço, logo compreender de com e tu reina, che isso aqui, simplemente Antonieta, simplemente Antonieta. Mi despertar y mi atardecer, todo se lo debo a él. Si en mi vivir no existiera él, no sé qué sería de mí. Porque todo se lo debo a él, todo se lo debo a él, todo se lo debo a él. Mi vida, mi sustento, mi fuerza y esperanza, todo se lo debo a él, todo se lo debo a él, todo se lo debo a él. Mi casa, mi familia y todas mis canciones, todo se lo debo a él, todo se lo debo a él. Todo se lo debo a él. Mi vida, mi sustento, mi fuerza y esperanza, todo se lo debo a él. Todo se lo debo a Él. Turcos, nós temos uma danke na Senhor, nos deve Senhor, nos vida, nos sonho, nos esperança. Turcos, tanpa é graça de Deus. Então, que cantiga aqui de Freilin, a me quer abrir para por trazer bendição para sobre a minha querer que últimas duas caminhar para alabar, glorificar Senhor seu nome, que simplesmente cantando. Então, netamente pensei, nós estamos aproveitando a oportunidade que o Freilin está na Corsol. Sim, ela vem para Keis, sua tata, seu papá. Acaba de cumpleaños, então o Freilin está bem. Então, eu quero que tenha sido tanto ainda, porque a Antonieta não que mira Freilin. Então, eu quero de maneira central, para nós torcer com via de televisão, é por impressionar, não que precisa impressionar, mas é por tocar uma parte de mundo que botar, hora de tratar, Espírito Santo, chega, se acabou. Naturalmente, tá bom, me aceitar, tá bom, me sei que, mas para meio de Freilin, para meio de sua canção, me que bendicionar cada casa e família na parte do mundo que botar seguir simplesmente Antonieta, riba e planta de plataforma de extra. Nós estamos aproveitar também mandar um saludo para você, não? Allá na Colômbia, não? Bueno, muy buenos días. Muy buenos días. Bom dia também, nós estamos mandando. Bueno, assim, uma combinação de família, com nós mesmo work também, junto com nós. Bom dia para você também. Bom dia. E também está recebendo a bendição de Freilin. Então, nós aproveitar também de mandar um saludo para todos na Colômbia também. Cuida de sintonia. ¿Cómo llama? El menino que está viendo, ¿cómo se llama? El señor que está viendo de Colombia, que tú hablaste ahorita. Esteban. Hola Esteban, ¿tú puedes saludar a Esteban también? Claro que sí. Le mandamos un saludo muy especial a Esteban, que es la persona que se encarga siempre en las redes de Freilin. Y bueno, un saludo muy especial desde aquí, desde Curazao. Y a toda la gente que nos está ya apoyando, que siempre están pendientes, muy pendientes. Seguidores
Muy bueno, Hopi Bong. Ok. Me quiero aprovechar también, pues, a ver, Celina, nuestro hermano, hace años, y Frailín, más tarde, Frailín mismo va a contar su historia de su cumpleaños. Entonces, pero ahora, como que Celina está de fiesta, Celina, entonces van a cantar su feliz cumpleaños para después Ok. nos cuente la historia de feliz cumpleaños. Cada mañana que te levantas, miras la ventana, observas las maravillas del Señor. Y ese día precisamente estás cumpliendo años. Y todos tus seres queridos te quieren cantar. Y yo también quisiera sumarme a esa felicidad. Ahora, ¡Ay, feliz cumpleaños, Celina, Que Dios te bendiga, diga grandemente, que te multiplique multiplica los saberes, que crezcas en él, que cada día puedas observar mejor la grandeza del Señor y que sepas que el día de hoy te quiere aún más. ¡Ay, feliz cumpleaños! años, Celina, Que Dios te bendiga, diga grandemente, que te multiplique multiplica los saberes y crezcas en él. Ushio, Que cada día puedas observar mejor la grandeza esa del Señor, y que sepas que el día de hoy te quiere aún Oh, qué bonita. Entonces, esa que está no solamente para Celina, para toda persona que ahorita de fiesta, Frelín a cantar. Es bonita canción aquí. Entonces, también contanos historia de su feliz cumpleaños, de esta canción. Bueno, esta canción es muy especial para mí porque, bueno, un día yo estaba en mi casa sentada con mi mamá y yo, o sea, yo podría decir que mi inspiración es de momentos, o sea, no es como que yo digo, me voy a sentar y voy a crear una canción que trate, no, sino que se me vino a la mente el coro de la canción, el ritmo, como, o sea, es algo como, hasta yo lo considero raro, pero yo me iba a bañar y yo, ma, ya vengo. Y la canción tan, taran, tan, ta, tan, ta, tan, ta, tan, tan. Y yo, voy a buscar una libreta, más una libreta, un lapicero, y escribí el coro y grabé el coro y grabé el audio del coro de la canción. Después le agregué el primer verso ya estaba. Pero el segundo sí me tocó, el segundo verso sí me demoré un poquito más, pero la verdad es que esta canción, o sea, gracias a Dios primeramente porque me da la oportunidad de dar a conocer esta canción que es muy especial para mí y quiero que sepan que también está disponible para que ustedes la escuchen y la disfruten en sus cumpleaños, de sus familiares, de sus amigos, de sus compañeros. Y pues sí, esta es una versión de una canción que, por así decirlo, nunca me había pasado. O sea, sí tengo canciones escritas, pero es la primera que grabo y sé que Dios me va a ayudar a crear más canciones. De hecho, en el colegio también, o sea, estoy escribiendo y se me viene la melodía así. Y yo, o sea, alcanzo a escribir algunas, pero cuando llego a casa ya la melodía se me olvida, porque como no nos dejan llevar celular, se me olvida la melodía, Muy bien. pero la letra sí. Y ahora ustedes tienen otra canción. Me tengo que pisar para los lovers, donde simplemente Antonieta. E dia na que você mesmo tem mi tema boleh vai. Me tá hope druk bezig com Frelin. Nanta bezig tá gravando su primeiro videoclip anto bosa lo que me tá grade não, com o manager de Kumi Antonieta bosa. Cada vez nós tá gravando com show, pero la gente não sabe de coração. Então, lo que com etapa ela pede para dar um videoclip para ele não por mira é isla Corsol, é boniteza de Corsol. Então, nós está bezig com, de não que
team de gravação, portanto, também Ruru. Sim, quando grava, mas tem um nome. Sim, então você, Maduna é jovem que autoridade, tudo dia que nós grava de manhã para tarde, ou dia tarde, manhã era nós chega 10 horas de a noite casa. Morto, cansado, pero me digo não, todo é para Frailinho. Então, é cantica aqui, me agora é manager, a donami par cantica, antes de comer tonita me que para nossa cena, papiamento, para mim com teoria ainda da estima, é país aqui, é isla aqui. Então, mas escuta tour, pero é só aqui, somos não escuta aqui, ela papia hopi, ela pisa hopi, então 2020 anos como está dentro do programa do New Chance, me tá pisa botar experienciar, hopi viajar não com você não está dentro da situação, é sorriso não tem mais, é preocupação já não tem vida mais, então você não está give up. Então é cantica que o turcos lo vai estar bom, que reme, você escuta a letra na papiamento, Frailinho também cantar, nós também está um videoclip e que reme e também está de hope, bendição, ora está claro. Me está passar para não cantar turcos lo vai estar bom. Tem letra na, então pisami, Deus bendicionamos na, é momento na aqui, caminhamos Santa Rabino, você em casa, você em família, você em coração, escute a letra aqui, então você lo vai compreender quanto te beneficia de hope de você em sua vida. Dios te encontró a pesar de lo peor. Dios siempre está presente. Ora parse Cuba perde turcos, prende halagaboso. Dios nunca te abandonado. Ora bota sin ti, vos sos, bota cundida en lodo, tu sonrisa no te más, tu vida está acabando tu Dios. Mita segura butur, turcos lo baita por. Mo problema no está de comparar con Dios y pa sobre esta fiel, turcos lo baita por. Vos males en locura, si vos querías ver, estás en control, estamos sanados. Nada por comparar con su poder, y pa' sobra Dios está fiel, turcos lo baita Satanás por manera sigo yo, quita turcos foi vos, y un momento Dios me está permitiendo. Pero tapa Dios por demostrar, tu poder está en su mano, oh bendición Él lo multiplicar. Ahora bota sin ti, vos sos, y bota cundida en lodo, tu sonrisa no temas, tu vida está acabando tu Dios. Mita segura butur, turcos lo baita bom. Mo problema no está de comparar con Dios, y pa' sobre esta fiel, turcos lo baita bom. Vos males en locura, si vos querías ver, estás en control, estamos sanados. Nada por comparar con su poder, y pa' sobra Dios está fiel, turcos lo baita bom. Todo va a estar bien, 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 todo va a estar
todo va a estar bien. Todo va a estar bien. Turcos lo vai tá bom. Que me não importa, é parte, caminhada bisa, sorrisa, não tem mais, que, como? Hubo vida está acabando con Dios. Mita segura butur, turcos lo va a estar bom. E tu maleza, Bo maleza locura si bo quería we, está en control, está sanando. você tem que me vou maleza loucura a we se você quer dengue. Que me não importa que como vou maleza tá. Quer que tá bisa, é maleza bisa, cante pide. Tu vida, não tem mais maleza. Ok. Ahora vos estás sin ti, vos sos, y que vos estás cundi del lodo, que vos sonrisa, no temas, que vos vida está acabando con Dios. Mita segura butur, Turcos lo vai tá bom. Bo problema no tá de comparar con Dios, y pa sobre está fiel, turcos lo vai tá bom. Bo maleza, loucura, si vos quería beber, estás en control. Maleza tá em controle. Estamos sanados. O sanador está seguro. Nada por comparar con su poder, y pa' sobre Dios también. Turcos lo vai tá bom. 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 Todo va a estar bien. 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 O peduche, me tá querendo seguro. Você tem que dormir para cama, que a lanta que cinta, para sombra, turcos, lo vai tá bom. Não importa em que situação você tá problema de trabalho, problema matrimonial, maleza, turcos, lo vai tá bom. Basta você confiar em ser supremo contra Deus. Então, isso aqui é cantica que o Freilin também está, nós também está atrás. Videoclip, passina, ora é canção aqui dentro do meu hogar, e pode ser impacto do meu coração para aumentar a fé e largar dúvida, morrer de hambre. Sim, porque dúvida é que morrer de hambre. Sim, então, tanto tempo não se largar Freilin, sossegar sua garganta, me dá que não se suporta, não conosco, você conhecer o Freilin, uma jovencita de G3, não? ¿Qué hora votas? Ay, ¿qué día votas? ¿Es tu cumpleaños? El 10 de junio. El 10 de junio. Ay, no, me te quieres no 5 reais boteca. Pues solo botinco, ¿cuánto hay? Votas 4. Normal anda pone 15. Ayer era, ando cu... 616. Sweet 16. 16. En Colombia ¿Cómo pone? 15. 15. Quinceañera. Pero no podemos poner algo de Sweet 14, algo. Celebrar es celebrar. Porque no sé que después de 2 años estoy aún vivo, ¿no? Ay. Entonces hay que celebrar ahora el Sweet 14. Sí. Vamos a inventar algo. Eso es 14. Vamos a inventarlo. Nós tínhamos junto conosco também, nós mesmos conta-nos. Muito quero botar de programação, upgrade, preparando para representar com o show, tá? Seguro. Conta-nos o que dizer. Na primeiro lugar, bom dia no nosso televidente também. Nos lovers, nos sim, nos lovers, de nos planta, de nos plataforma de extra. Sim, nos lovers, na maneira Antonieta avisa. Sim, me dei minha preparação, me agana for de 17 de junho, ano passado 2023, pois minha temporada com minha corona está sumamente grande, sumamente amplo. Ainda vai na pública é feito com me tenho bem como nem tampouco é dia não, mas a visão não sei que tem é preparação, preparando com papapia, preparando com cana, com tratende. Então você Antonieta, você aqui comigo gosta de meu título como Miss World, é um projeto.
certamen de beleza não te enfocar riba algum tema não ou algum coisa não que é essencial. Então, a essência de Miss World tá com tour é dama não tour é 28 ou 27 dama não, mas tem projeto que te representa não como pessoa. Então, a mim meu projeto que a mim te representa the Heart of Dance. Caminha me dá assim zumba, moveção, moveção para circular, sangue circular. Dos turcos que se me dá assim com gente grande, muita gente com disabilidade. Então esse é a minha coração dentro da totalidade. Então me não por ganhar, mas começa a trabalhar de fora de aí passando aí que me começa a trabalhar um tique mais. Então esse é o que está move a mim, você esse é a minha paixão que Deus está batendo a mim para me por você para ajudar outro. Então esse me te quer 13 também dilante. Então também com a televisão não que tu escuta se por ti importar evento que você quer se mover a Zumba acercar-me. Mesora para pôr na shape. Mesora nós damos para shape, nós te risa, mas sim, arriba, a bow. Va virar para Gino tiene que ir. Arriba bow, Brook Lanta. Squat lanta. Squat lanta. Eu digo squat. Será E que vai você na qual país você tem qual país você não vai? Abanto para representar na bisa para representar ainda vai não publique, dus ainda vai meter vraagteken grande em minha frente. E ano passado na Shara Valentim é prometo a mim a vai Índia, que estava até ano que março, abril, não, fevereiro, março me terá. Ele vai representar a Corsou na Índia, então a mim ainda vai não tem que publicar na onda me tem vai representar me do país. Preparar language, não, para você. Language inglês, esse é bom me por dominar me também Toastmaster que me é na inglês. Dus me por dominar minha frase na inglês, hobby bom, me não por ganhar, me tem bom frequency para papel idioma inglês. Espanhol também tem bem falar espanhol. Ok. Sim. Então, bom está sentir que você bom preparado, você sentir mirando, como vai vir você você pensa que ter um período, não? Seguro. Mi por visa nunca não é suficiente, claro. Sim. Sempre tem espaço para nós trazer coisas não que falta. A mim, meu ponto forte também estou seguro de mim mesmo, não para chegar no ponto arrogante, não, mas é seguro e firme. Yes, seguro. Passa aqui que eu botei raça, mas sempre tem vida of nós tour eigenlijk tem coisas que nós temos que trazer. Então a mim tem learning process. Dus que tu vai nos ter que assim, coisa não boa, tem hasta coisa não foi muita, bota assim, foi não des a mim de não. Mi nota claro, meu projeto está grande, largo e me está seguindo. Nós também conversa com o manager, para bom querer que o botar escapar de mim. So, não precisa, não queremos falar. Mamá também, tu vas a venir por acá. Puerto Rico, Tomás. Saludos por los puertorriqueños. Elba Colón, saludos desde la isla de Curazao. Bueno, un saludo. Alegría de Nicaragua. Francisco Alegría de Nicaragua. Manda saludos para hola, Nicaragua. Anto, sabes, Nicaragua, nan Chinese Palacios, en Miss Universe ahora que está de Nicaragua. Eso. Mira, Ron Mundo está disfrutando el programa. Simplemente Antonieta. ¿Qué pasó ayer que dijiste tú con Case? Case gusta tanto, huele a un pía. Hopi complica Antonieta, Anto, ¿cómo está cantando simplemente Antonieta? Hopi complica Antonieta. No simple, complica, Hopi complica Antonieta. Es un slash simplemente complica Antonieta. El manager con Case estaba cantando ayer. Hopi complica Antonieta. Cuéntanos, tú eres el manager de Frelín y ya Frelín tiene mucho éxito internacionalmente, mucha gente lo sigue. Cuéntanos. No, bueno, buenos días para todos, toda la audiencia en Colombia que nos está viendo. La audiencia aquí en Curazao y de todos los demás países, ¿no? Puerto Rico, Nicaragua. Frelín tiene muchos seguidores en Cuba, mucha gente en Cuba, Nicaragua, toda la gente que nos está viendo. Y bueno, para mí es un honor, ¿no? Es un honor muy grande que Dios haya puesto a Frelín en mi camino. Y bueno, hemos tenido muchos retos
y mucho trabajo, pero siempre de la mano de Dios, siempre Amén. siempre confiando y Dios es el que pone como que las personas, ¿no? Sí. Yo quería hablar un poquito ahorita, complementar ahorita de la canción de Frailín, de cumpleaños, Sí, ¿no? sí. Porque cuando Frailín escribió esta canción, yo no creía que había sido ella, porque ella la cantó un día en mi cumpleaños y yo, ¿esto de dónde salió, no? Y yo como que, bueno, yo simplemente lloré normal. Porque todos llorábamos cuando la escuchábamos, ¿no? Yo lloré y yo, bueno, pero ¿de dónde salió esto? Cuando me dice que no, que yo lo escribí, yo, ¿cómo? Si tú apenas tenías 10 años, 10 años cuando escribió esa canción y yo me Un sorprendí talento. mucho. Y luego cuando se nos dio la oportunidad de conocernos, nosotros dijimos, bueno, vamos a cantar a Tonita a las 12 de la noche su canción. Y Tonita se enamoró de su canción Sí, y que ahí está enseguida, bien, ¿no? sí. Y fueron los que permitieron que todo esto se diera, de grabar la canción, de hacer el videoclip, un videoclip muy bonito, mucha gente, ¿no? Mucha gente aparece allí. Y bueno, muchas gracias, Tonita, por ese apoyo, ¿no? Por siempre tenernos Gracias a aquí. ¿no? Dios, Sí, a Tienes Dios. que Adiós. gestionar nuestra residencia aquí también. Porque ya siempre venimos aquí, entonces yo soy feliz aquí, tú eres feliz aquí, todos somos felices. Todos somos aquí, ¿no? felices. Hay que traer la gente aquí. Sí. Porque es muy bonito, y lo que más nos gusta a nosotros es ese calor humano de aquí, de la gente curazaleña, el compartir esos momentos muy musicales, como hablábamos el otro día, muy musicales, que la gente disfruta de la música y a nosotros nos gusta hacer música, ¿no? Pero ella canta también algo muy positivo, un mensaje, Un muy mensaje positivo, y muy- Dios lo sigue bendicionando a ella. Exacto. Porque- Es un mensaje que Sí. siempre está llevando y es un mensaje que Dios ha puesto en su corazón. Sí, Dios ha nadie puesto le en su dice a ella, tú corazón. tienes que cantar esto. No, ella misma dice, vea, ella misma escribió su canción. Sí. Desde muy niña, Me ella... han presentado aquí. Me han retirado, me han presentado aquí. Ay. Yo tampoco. Hágame preguntas sencillas. Así que bueno, es algo que disfrutamos mucho y cuando estamos aquí estamos muy felices, Sí, ¿no? de la casa. Estamos muy felices y aprendiendo cada día más, un tiki más de papamento, un tiki más, siempre aprendiendo. Y bueno, y Frailín aprendiendo también papamento y inglés, ¿no? Inglés, y un poquito de inglés para poder comunicar más mejor comunicarse. con su papá. Exacto, para poder comunicarse mejor con su papá. Aunque creo que como va a tener que aprender holandés también. También, sí. Para Ahora que pueda. mira, ahora su papá lo patrocinó con, digamos, un negocio. Cuéntanos, negocio, porque claro. la gente pregunta, ¿cuándo comienza? ¿Cuándo comienza? Exacto. A veces uno, hace unos planes así como que rápido y hay gente que no ayuda a que esas cosas, pero todo en el tiempo de Dios es Sí, perfecto. amén. Todo en el tiempo de Dios. Y gracias a Dios, Kay, su papá, ¿no? Sí. Y su mamá aquí, Tonita, porque su mamá también está aquí, su mamá Tonita, sus padres aquí en Curazao han permitido que estemos desarrollando un proyecto que es una tienda online, una tienda que va a ser primeramente de ropa para niñas, para niñas chiquitas y niñas también más grandecitas. Y por ejemplo, lo que tiene vestido hoy Frailín es parte de esa colección que se va a presentar. Esa ropa, una ropa que representa su personalidad y va a ser una tienda online que espera vender a todas partes del mundo, ¿no? Entonces, apenas está abierta la tienda, pues toda la gente que está aquí viendo a comprar para apoyar Sí. a Frailín, ¿no? Porque como que, bueno, quiero apoyar, Sí. compra, Sí, compra tu producto y ahí apoyas también la carrera de Frailín y apoyas también a toda la gente que ya hoy por hoy trabaja de parte de Frailín, Sí, ¿no? claro. Porque desde muy niña ya dando empleo a mucha gente. Nada más sí. aquí estábamos hablando del video que se va a hacer ahora y mucho trabajo. Entonces... ¿Tu papá que hice malcría? Así que ese proyecto es un proyecto muy importante para nosotros y es de mucha estima Sí. que hayan puesto la confianza, ¿no? Sí. En nosotros. Es para nosotros muy valioso, muy importante. No voy a llorar, ¿no? No voy a llorar, voy a calmar aquí, ¿no? Pero como pero la sí canción dice, todo se lo debo a todo Dios. se lo debemos a Dios. Todo se lo debemos a Dios. Por la gracia de Dios que Porque- ustedes están aquí. Que de repente, tú tienes que mandar un saludo para Mimi, Ludmila, Sí, un saludo muy especial para Mimi, si está aquí conectada. Mimi Copra. Sí, muchas gracias por su apoyo, por siempre ver los videos, por estar ahí presente, porque siempre la veo ahí en los comentarios o llamadas. Muchísimas gracias por ese apoyo incondicional, por el amor y por el cariño desde la distancia. Un fuerte abrazo, un saludo muy especial.
Pastor, como é bem, tá dando Deus, tá via de mim, turco, senhora, mim comprar, turco, sa começar, que me de mim, um dia mais, que hora com Frelinda da pessoa, me dá cora, Lutmila comprar. Danke que Deus vai permitir Deus usar para a oportunidade aqui, então agora que Frelinda tá parte de família, walk não. Pero lá que nós vamos orar para nós quando começar nos bem back, nossa seguir com alabança chiquita que demos na lugar. Vamos empezar com esse programa possível. Simplemente aconeta. Tu llama tu brillo, popi creativo, popi inspirativo y siempre estás stabil. Tú es valiente y inteligente. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Normally, Black and Beauty. I could keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood. Can you match my timing? Telling me that you're really about it, what you're hiding. Talk is cheap, so show me that you understand. I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from it? I don't wanna wait. Come take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Black and Beauty. Make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me harder, make me lose my breath, make me water. Hopefully, you can last all night, don't get too excited. Black and Beauty. Oh, privacy, you ain't gotta go nowhere, you can stay inside. Curaçao Easy Services é companhia que tem para facilitar o turbo trabalho de boda. Nós tesoro para turbo documento não chega na destinação. Maneira mesteta. Curaçao Easy Services também tá curbo auto e do nabo todo serviço completo de aqui. Traga cita, busca bo auto, hibeker e receba bo back. Pois, tu requisito que tem a ver com currency local e também cambio de número de auto. Pago de belasting na ontvanger e hopi mais. Para mais informação, por mandar-nos app na 525-0105 ou 528-5104 e por seguir-nos no Facebook e também Instagram para o número Curaçao Easy Services. Kung mitabayasi yan vacatura aqui, mapublicada em corrente, na televisão, hasta riba tour social media, pero mi nota hanya trado, e nota compreende. Amiga, no, impossível vou portar em uniforme ainda. Então, o que passar? Vou cara não se tur preocupar. Ei, amiga nang, ta trabalho macaba di sali, meeting vacatura no kung mino por yena. Mino por aí nenhum persona adequada à posição ei. A mim não sa como mitabayasi. Wag, a mim não sabe para que eu vou te preocupar. Ao em dia, tá great jobs, nós tá lagasi, turnos costam de personal. E não tem duas opções. Uitzending, werving e selectie. E não tem si payrolling também. Mas tá claro? Diretor, tá mais que claro. Desde awe, tá com great jobs uitzend bureau nos companhia tá atrás. 5 horas bate aqui. Pif! Ama bay. Paf! Corda yama great jobs awe mes. Puf! Ei, by the way, abo que tá buscando trabalho, passa e inscrever na Great Jobs. Botar em trabalho, ala pif, paf, puf! Bombini aqui na Omnisilândia, kami na botaya diferente produto, pabukas e mas paudi undak.
Aqui você tem diferentes departamentos. Departamento não popular que é um imobiliário. Também você é óptica, que abre novo. E também para o Brahmana, aqui na Omni você tem surtido variado. Dado caso você tem força financeira, é momento que você tem produto para financiar essa aqui, Omni está se bebida mais fácil. Aqui na Omni você aplicar para Easy Finance. Que você ter 2 últimos salários slip, carta de trabalho, ID válido e 2 pessoas de referência. Aparato de casa danha ou simplesmente porque mobiliário novo passe casa bonita, aplicar para Easy Finance. Nada mais e paga pouco. Simplemente Antonieta. Dama tu brillo, popi creativo, popi inspirativo y siempre estás stabil. Tú es valiente y inteligente, tu amor pa' gente di grande e chiquita. Te estima su cultura, ta un sotinho Hope dushi misa ko san turta sintibos nang bendicionar com a canção aqui. Então está aqui tá onde é cantica nang Miss World ku mita gusta pa siya hope bosa. Dia a la vez bosa. Cada bosa utimbiano ene na nota compreender ku cada dia um dia. Cada dia, pero mais meu outro dia de bendicionar sim. Correto, Antoak. Bonotin garantia de manhã de canta para todo el mundo que está en sintonía de simplemente Antonieta desde Nicaragua, Colombia, Cuba, Holanda, las gentes de Holanda, la mamá de Didi, sí, y también a Mimi allá en Holanda, y que Dios les bendiga. Amén. Bueno, antes de cantar, quiero enviar un saludo muy especial para Lili Sepúlveda, una personita que también me ha estado apoyando en todo mi proceso musical. Un abrazo fuerte, mi Lili, muchas gracias por todo. También un saludo especial para mi abuela Lucila, la mamá de Didier, pero Didier es como mi papá, entonces ella es como Tienes demasiado papá. Cuando estás en Curazao, tienes un papá que es Kish. Didier es en Colombia. Saludó al profe. Un saludo para mi papá biológico, Francis, desde Turbo, exactamente. Papi, te quiero mucho, estás viendo este. Un saludo muy especial para mi abuela, para todos los que me están viendo en este momento. Necesitada me encuentro, Señor. Ayúdame a ver, yo quiero saber lo que debo hacer. Muestra el camino que debo seguir. Señor, por mi bien, yo quiero vivir un día a la vez. Un día a la vez, mi Cristo, es lo que pido de ti. Dame la fuerza para vivir un día a la vez. Ayer ya pasó, mi Cristo, mañana quizá no vendrá. Ayúdame hoy, yo quiero vivir un día a la vez. Tú ya viviste entre los hombres. Tú sabes, mi Dios, que hoy es
dia, ayer pasacaba, amanhã não tem garantia, dia a la vez. Então, cita no qual, abo na casa nós temos que pedir, Senhor, dia a la vez, cada dia de novo, volanta, agradecer, Senhor. Gracias, Senhor, por este dia. Gracias, mi Dios, por este dia. Dia a la vez, ou não? Sim, seguro. Hobby de nós talante, mas não me subir o telefone. Me não por ganhar, a mim mesmo pero todo dia me tá por dizer Deus, danke, pedi aqui, danke para me orar. Então por de quita é mania que me tem de subir o telefone, me só agora me landa. Em vez de nós chamar danke. Yes, em vez de nós chamar danke de dia, danke de oportunidade que Deus não me abre me orar. Portanto, tem outro não tá passa desse. Então a mim sim tem a bendição de passar desse aqui. Me tenho aqui esse efeito. É coisa é cantiga acordar me dispõe como se chama danke de dia não é controle com a me tem de luta presente. Seguro. Sim. Tendir a Liliana é mamá, porque a mamá também está aqui, mas nós não temos oportunidade na nossa mesura para ser com nós. Ou seja, está contente. E diz, que dijiste quando tu disse que tu não queria pedir? Tu disse, me salvé. E cuéntanos, Frelín, ¿cuáles son tus planes para el futuro, naturalmente? ¿Qué quieres lograr, tú sabes? Bueno, la verdad es que los planes de Dios son perfectos. Dentro de mis planes, como persona, está estudiar una carrera más. Y posiblemente sería pediatría. Como para tener una opción más, además de la música. Que no pienso abandonar la música, pero sí me gustaría como que ligarlo a una profesión más. En un futuro me gustaría hacer ayudas a las personas, a niños, pues en especial que Dios me dé la oportunidad de crear fundaciones para apoyar a muchos niños a que puedan desarrollar diferentes talentos y también a que puedan expresarse con libertad, porque a veces como que no tenemos ese espacio de hacer lo que te gusta o no tenemos ese recurso, entonces me gustaría hacer eso. Ay, muy bonito, que Dios te bendiga. Amén. Sí. Didir, quizás yo no mencioné algo que ustedes querían decir o hablar. No, todo. Sí. Tú gosta bom. Tu gosta bom. Mita quero que Greta toch para nos entender uma canção mais de você, não? Sim? Aí sim, para a parte, tu queres... Viuda sin nada es una canción muy especial, una canción que nos enseña que en todo momento Dios está presente, así como Turcos lo baitabón. Pero esta canción es muy especial porque habla de una viuda que quedó sin nada, pero aún así siguió creyendo en su Dios y Dios la bendijo aún más. Seguro. Viuda sin nada. Hasta ahora botar viuda, você quer que tua esperança acaba. Hasta el momento y Señor te corre. É coisa que é assunto de Deus conosco, então está simplesmente fé. Sim. Tem fé. Fé. Sim, está por fé. Não importa quem botar, botar uma maleza, botar de maneira, se botar desabilidade, ou botar bom, tá gewoon boa fé, boa relação íntima com Deus, necessita tudo coisa e larga tudo coisa sobre a demanda de Deus. Amén. Faltaba todo. Había un poco de aceite en una vasija dentro de la casa. Faltaba pan. Y quien miraba en la cocina no encontraba leña, ni fuego, ni brasa. Viuda sin nada. Viuda sin nada, el pueblo así hablaba. Faltaban amigos, apenas unos enemigos, ciertos cobradores se aproximaban y ellos así hablaban. Queremos llevar a tus hijos para hacerlos esclavos. Y ella lloraba, viuda sin nada, viuda sin nada. El pueblo así hablaba.
más. Dios la vio a ella llorando, entonces se conmovió e hizo que ella se acordase del profeta fiel. Entonces vino aquella viuda en busca del Eliseo. Ven, dijo el profeta así: Dios ya me habló a mí que te va a bendecir y va a cambiar tu historia. A partir de ahora traiga más vasijas, porque el aceite va a multiplicar hasta rebosar. Ahora tus hijos no serán esclavos y usted no va a deber ni un centavo, porque tu casa será un depósito de bendición. Y en la mesa que faltaba ahora va a sobrar. Viuda que lloraba ahora va a cantar. Donde no había nada ahora hay de todo. Y aquellos que cobraban ahora pagarán. El fuego que era frío ahora está quemando. El granero vacío está rebosando. Quien te vio sufriendo ahora puede ver a nuestro Dios obrando. Ahora tus hijos no serán esclavos y usted no va a deber ni un centavo, porque tu casa será un depósito de bendición. Y en la mesa que faltaba ahora va a sobrar. Viuda que lloraba ahora va a cantar. Donde no había nada ahora hay de todo. Aquellos que cobraban ahora pagarán. Y el fuego que era frío ahora está quemando. El granero vacío está rebosando. Quien te vio sufriendo ahora puede ver a nuestro Dios obrando. No importa tu situación. Ahora tus hijos no serán esclavos, escucha, y usted no va a deber ni un centavo, porque tu casa será un depósito de bendición. Y en la mesa que faltaba ahora va a sobrar. Viuda que lloraba ahora va a cantar. Donde no había nada ahora hay de todo. Aquellos que cobraban ahora pagarán. Y el fuego que era frío ahora está quemando. El granero vacío está rebosando. Quien te vio sufriendo ahora puede ver a nuestro Dios obrando. Ay, su mamá casi llorando. No, increíble, ¿no? Apenas 13 años, 13 años, Dios hace una maravilla con la jovencita Frelin aquí. Y misa, con el momento aquí, de nuestro hogar también está haciendo maravilla. Sí. Maravilla. Y con esta touch no corazón, ¿no? ¿La si me emocional un rato, mi también? Sí, no, ay, sí. No, vale la pena. Você sente uma energia, uma vibração, um poder do Espírito Santo. Você reparar que, maneira Bíblia está dizendo, camina dois ou mais uni, e o Senhor está mei. Conheces isso? Isso. Mei. Sí. La Biblia dice, donde hay 2 o 3 personas reuniendo, ahí estará. Habita el Señor. Sí, ahí está. Y esa impresión, ahora cantando, alabando al Señor, yo estoy sintiendo en este momento que el Señor está en medio de nosotros y para vibrar en cada casa de la familia, no importa dónde, desde México, de Curazao, de Holanda, no importa dónde estás, que tú tienes un problema, una preocupación, Señor está en este momento con nosotros, vibrando su energía donde fuera que ustedes están. Amén.
Então, me tá querendo, nós temos um par de minutos. Um saludo, nós vamos um saludo também para Dina Veres. Danke pela sintonia, nós está apreciar e me está também com também, senhora Dina Veres, está a parte de energia, de poder do Espírito Santo de Deus. E mamãe sentada, a mamãe sentada aí, como, quero chorar por sua hija. Não, bonita, roupa bonita, perdão? La canción muy emotiva. Sí, la canción muy emotiva, por somara, você bota fora, é viúva na bisa, com seu inimigo na bisa, não também com isso uma, assim, escravo, ando Deus na bisa não, tá passa o que me quer, é casco tá bota baixi, é viúva com não tem nada, Senhor aí na sua mesa, a trobe é também a base de fé, fé, confia gewoon. Over die nós tá lek esse, não tem efeito em nós. Então, esse é o lasto coisa que nós turma se perde. Me te quer nós turma no mundo que tem problema. Não tem gente no mundo que não há problema. Então, efeito é a única coisa que nós me se perde. Portanto, pode ser mais bonita, pero é fé, não. Televidente não, é fé, fé é todo. No matter que como está passando, então hasta hora turcos está bem bom. Toch bote mistério de Deus, bote agradecer constantemente agradecendo ao Senhor, o turco está bem bom e para a proteção. Ora turco está bem bom, também botinho, você canta acaba turco está bem todo, você canta acaba todo, se lo devo dizer. Primeiro você canta não, você que não importa, apesar que o turco está bem bom, botinho pedir agradecer a Deus diariamente todo, então pedir Senhor proteção, você corre ora está bem bom. Satanás não te gusta. Então, tá manda subagão. Net é hora de bem para como tigre por trás. Sim. Passou botar muito bom. Sim. Então, roupa é essencial para banhar rodinha, então chama Deus danke. E pedir proteção. Sim. Porque agora bom turene tá wabo, gente que tu gostava, não gostava, então bom mister de proteção de Deus. Envidia se esse bom escape. Bom escape. Não. Que vamos a cantar agora? Turcos lo vai tá bom. Turcos lo vai tá bom. Ok, Turcos lo vai tá bom. Sim? Sim. Satanás por manela se cuidou e tá Turcos foi bom e tá momento Deus me sa permitir. Pero tapa Deus por demonstrar o tu poder está en su mano, o bendición en lo multiplicar. Una bota sin ti, vos sos, y tu bota hundida en lodo, como sonrisa, no temas, como vida está acabando, tu Dios, ni te asegura por tú, Turcos lo va y está bom, o problema no está de para tu Dios, y para sobre esta fiel. Turcos lo vai tá bom. Maleza, loucura, se vou querer ver, está de controle, estamos sanados. Nada por comparar com su poder e para sobre Deus está fiel. Turcos lo vai tá bom. Turcos lo vai tá bom, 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 Deus tá fiel, Turcos lo vai tá bom, Turcos lo vai tá bom, todo vai estar bien. Todo va a estar bien, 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 todo va a estar bien. Turco. Você está tendo que passar por dia, não? Me tá turcos de com in name of Jesus.
de cómo Dios no ha dado mi oportunidad de cantar. ¿Por qué no puedo cantar? Sí, a mí gusta, pero no gusta a mí. Sí, me gustaría cantar. Ahora quizás Dios piensa, no, Antonieta, tú hablas mucho ya. Y cantar, sí, Marco. Me gustaría cantar. Una Rech, un saludo para los Rech. Para Rich. Sí, un saludo para Rich, que siempre ha estado con nosotros cuando llegamos acá a Curazao. Nuestra compañía, nuestro amigo fiel. Mira, ¿cuántos minutos falta para mí por? ¿Un minuto o yo, Marco? La ganamos de una oportunidad de llamar yo, mandamos saludo a toda nuestra cera, misa, cuando estamos listos, no sé qué cuál pedazo pueden. Ok, turcos no va. Bueno, pero espera, deja que ella primero. ¿Sí? Mira que era, porque nos clausura, mira que era, minha mantinita danki, mas danki para aceitar minha ave, mira hobby feliz de estar presente, para poder explicar também nos pueblos, en Colombia, Nicaragua, Puerto Rico, Turi também, para poder explicar quem me está, que como me está haciendo, para mí honor de poder estar presente. Então, para mim, isso também é minutos sabe que está por acá, tá bom assim. Minutos, para mim, tá um choque de mira, de por escuta, que o botim é voz tão bendicionada assim, né? Então, a mim tá completamente de bloom, que o talento que Deus a ortografado em bo, então, me que vamos seguir. Sigue, vai adiante, não stop, sigue. Eu quero Deus mesmo estruturado dentro do caminho que eu tenho que vai. Você pedir em espanhol? Sí, creo que Dios, creo que un poquito. Sí, un poquito. Estaba diciendo que creo que no debes parar. Tienes que continuar con tu talento. Esa es bendición que Dios te ha dado y tienes que seguir. Porque yo no sabía que tú tenías voz tan hermoso, tan especial que Dios te ha dado. Todavía estoy en shock. En este voz que tú tienes, no pares. Yo estoy muy orgulloso de ti. Estoy completamente convencida que tú no vas a parar aquí y todo va a seguir en tu camino. Todo va a estar bien. Todo va a estar bien. Y como los televidentes también que están viendo, ella también, todo va a estar bien. Y también conmigo, cuando voy a representar a mi Dushi Curazao, voy con todo. Y estoy muy convencida que estoy preparando muy bien. Voy a seguir preparando para representar mi país dignamente, como lo estoy haciendo. Y sí, gracias. No hay de qué. Gracias, merci beaucoup. Y assim aqui nós está terminar com turcos, lo vai tá bom. Agora, tem fé que dá confiança, no matter what. Então, se tem chance, que tem chance no desses dias, Meldo Nadino, nós vamos fazer uma pessoa que também assim, fazer um pouco assim aqui, dê chance assim aqui, cantar seu cumpleaños, Pablo. E nossa senhora, graças por todo. A Nicaragua, a Puerto Rico, Colombia, Holanda, Bonaire, Brasil. A todo el mundo. Que Dios les bendiga. Y así terminamos hoy con simplemente Antonieta. Todo va a estar bien, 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 todo va a estar bien. Simplemente Antonieta. Tu llama, tu brillo, hobby creativo, hobby inspirativo y siempre estás stabil. Un es valiente, inteligente, tiene amor pa' gente de granite chiqui. Esta estima su cultura, ta un sotingo crua. Un hueco piche y tu den arte de música. Un persona tan genial, tan multifuncional, le porta un arte